wanita itu dilecehkan. Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Oh, Sang Hyang Brahma mestana di Kahyangan Dalem saktinya siapa? Dewi Saraswati. Loh, Ida Sang Hyang Wisnu mestana di Kahyangan Puseh saktinya. Banyu Pidaro. Nah. Pertui. Niki lho. Eh, bangké kok megising? Ada semut itu. Apa keraras? Ploi-ploi. Dong, bangun dong. Atur aja dong. Dong. Ya? Dong, dong. Eh, dong. Sakti dah dong ini. Dong. Dong. Dong, bangun dong. Tidak bangun. Dodong nyemak mercon nyanan meledak. Bangun, bangun, dong. Dong, bangun dong. Dong, bangun dong. Mati ya, Nyen? Dong. Eh, ngerokok dah dong. Bagus. Dong, bangun. Eh, dong. Dong. Mati dah dong ini. Mati dah dong. Dah dong. Ini dah dong ini. Ida dini mati, Dadong. Jani kujang cang, Dadong, jani, Dong. Kamu nanya ya? Ada anggap bangké matakon. Oké, nih. Kang dong, majalan, majalan dong. Tuh ragu-ragu mati. Nah, itu bahaya bekel Dadong ini, nang kok kawin, apa mati Dadong ini. Oké. Ah. Cang lasing pis. Tawang kakawin. Kakawin maaf. Mamiu. Mamuin, mamiu. Sorry, nah, banget. Ben, makenyambang. Kéngkén. Mumpung idup Betara jani tedun napak pertiwi. Calonarang koné ada. Kalau yang sing lengkap Calonarang itu ni tunas sing dari jero benasto misi bangké dan jani jalan sugih bangké. Oké, pang lengkap, mumpung ada hukum mati. Ini caranya jadi pang spektakuler Calonarang ini di Banjar Jembrana ya. Wis sekan mati kena. Aduh, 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 pon bangké pun jelek saja. Apa pon bangké yang makeprek? Prek juga. Bangké kok kejel. Wis sekan ini bangké man ngentut. Di sini tengin jet. Bangké jelema apa nih? Eh, aduh, udah salah sami. Niki lho. Eh, bangké kok makisik? Ada semut itu. Barang semut bisa-bisa barang makisik. Nih, artiné bangké kreatif. Nggih, Ratu Durga sami. Pamekas dané jero mangku. Ah, kuang serang, sing bisa, sing unang, ki mati malu nih. Pak, ini Pak Dut. Tong nang sila, tong nang sila. Ah, kamal kalau mangkok dong. Eh, bangké. Bangun. Masakan tuh jejaknya. Eh, ini nyerap ya, nempang. Ah, ini, ini, saya. Ayo, ayo, serem, kadung ini lantas mati sing engken. Aduh, ini bau gelem. Oh, daripada ini tersiksa dalam ada ini mati, kok kan. Macang banyi, macang banyi ini. Wah, ini pedang, kan. Ini bagai alo. Hei, nasi yang maju dulu, eh. Aku bisa bunyi bekas, nih. Dot, kan tidak dong. Ini apa ini ngejah? Ini jumonang, jumonang. Sekarang undang, nih. Undang. Dah jadi dini, Pak, makai, Pak, di bajro, di jok, nih. Ini nyala ini, nih. Nyala. Au. Panejong nang. Au. Pangajak liu nang. Au, kan di Buleleng nang, nang. Mara bangké seken jadi niki. Enak pelih kuné, dok kuné kacau apa? Oh, muni umah ini boleh Pak, ini kalau paling. Ini bangké metawahan. Ini kamu kadén to, das, kamu mau bandat malu kadén to, kan kangin, to kau, to kacau, to kelot, leak nyaplé lah jeneng. Nama bandan kamu kangin, kali suara, gitu. Nah, iya, tahu. Betul kan, bangké? Eh, neng, neng, sekarang neng, nak Calonarang, permisi, serem, persing gedé, kan? Kan bisa-bisa sih Calonarang ke Bumi Gianyar ini, Bu Endeng, ya, nih. Dong seken né ka mati raga. Anu nak, ci dadi anu nak, sepet. Percui. Percui. Pek, bodoh. Wéh, wéh. Mereka nak anu sastra tulis di jidat, nak. Ong, kalau, cek, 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 cuing, pet, cik. Pet cuing. Lo ni kan orang pet itu. Ini nih, makin cerewet. Oh, sang guru. Apa tuh lagi buntar-buntar? Kan, oh, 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 oh. Sastra ongkara, titik. Oh, arda, ongkara, seret, ang, ung, mang, ang, ah. Cing, pet. Adi ja dua kang bangké. Bangké kan polos itu, cerewet bangké. Wong sang beruak tekur manjing kokak 25. Nyen merekak gaji jagur. Apa bisi kéto, Bang, pada dong mati nih. Mundur, Mat Ranji nih. Siap, ada mati dago. Sajan. Hidup, no. Apa nih? Cing hidup. Cing hidup. Sing mangkihan ya, Pu. Eh, gamal ingat, Pak Ceng, Ceng, Pak Ceng, Ceng, Ceng. Eh, kain, kau jangan mangkihan. Kumanin. Betawang bangké cerewet, dah, lén, lén. Itu ngalih bangké cerewet, ini, nih. Manual dasa aksara, panca aksara, mahrun ring pepusa, peparu, riastu, prasida, darmaning pangliak manjing, seni anggo sarira, ang, ung, mang, ang, ah, cuing, pet, cuing, ah. Cuing, pet, nah. Manual dasa aksara, panca aksara. Mati galak-galakan, ya. Ampura matika, ngetika, kapal sini punya ayo ke pantai, Don. Matika lah kapal. Aja jatuh, orang mentelona dalam hati, kan. Oh, oh. Oh my God. Nggih. Ratu Déwa sareng sami. Mangkin jaga aturang titiang puniki. Kalah sampun panayuh-mayuh nedeng tengah lemeng. Sira menawi ta. Uning neluh, nesti nerang jana, besok. Benak kerak-kerak gitu ya. Nak ngulang liang lo gitu. Oh, jangan, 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 ya. Ayo, bunyi, bunyi ngundang. Hah? Bunyi ngundang. Engkén carané. Nyén, nyén bani. Nyén bani. Ai, dulane sareng sami ane uning neluh. Ane, ane demen nyeluh. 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 Ane luh. Ane luh. Ane sti. Ane sti. Ane ranjana. Kembali rana. Ane. Ane ranjana. Ranjana. Ijo kenah, eh. Ijo kenah, eh. Di margi ya. Oh. Jalan. Di margi né. Jalan. Di pasih ké. Lautan. Di tukadé. Ujung. Nang selalu. Ada apa nih? Ya, ini tadi. Ada yang basa menit kok ada mati lagu telang ke akhir ada banyak nama. Mati lah. Iya, nak kita ada di watangan, tarik napas mati suwi dan kita senangkian mengalam panca aksara dasa aksara ring pepusa peparu nyali ati gitu. Ada yang ada di watang, ada. Sing watang-watang, nak bercanda wadana, orang cipet, ini cipet cuing. Gak boy. Jangan. Nas lampura malu, kok maru pesu, kok macanda ngawang-ngawang gitu. Anggal raga percaya né madan Tri Kekrana Parhyangan Pawongan Palemahan. Parhyangan mangkin Giri Ajeng Pura Puseh riki di Banjar Jembrana Serampingan Palemahan. Jadi pawongan jadi, oh, krama banjar ini makumpul. Ngijang baktiné, Gusti cang krama, désa, banjar, kita rahayu, palemahan pang sida asli, itu naik. Ngalang sabda bayu datan, saka bengkal pabuang yang makedékan. Ngaturang bakti ring Ida Betara ring Kahyangan Puseh, sané mastana Ida Sang Hyang Wisnu, Déwi Laksmi, Akra Saktinya, tunggalang sabda bayu Ida puyung kenang Ida Rai, kidang mamatan ingit. Apa sing tepuk? Nak ngidem mula sing not apa. Keneh ni majalan ka jeroan di Kahyangan Puseh di ajeng pelinggih ni, jalan keneh ni kebo. Batai sing jalan kebo. Konsentrasi. Oh, konsentrasi. Inggih Aratu, Aratu Hyang Betara Betari, déwata-déwati sané, déwata-déwati sané mastana riki ring Kahyangan Puseh. Aksi sembah baktin titiang, dadong rena sareng sangit ijebug dék cilik. Prasida titiang nembé niki, kangge ngaturang ayah upah tiang ring krama niki, suksma. Ampura kirang langkung, ri sesolahan titiang pamargin tiang, lo titiang keneng upadrawa tulah pamidi. Sida titiang urip seger, suksma Ratu wénten Bapak Agung ipuan sangit sampun anyut, Bapak ipun. Sengkala ipun mangkin sungkan banget, dumun napi mawin sapunika ipun polih stroke Ratu Betara. Daweg Covid ipun, terkenal dados pregina magenep ipun nyicil mobil, ngaé umah, nyicil motor, yang kénkén mula ipun nang kaya, inatah béngor bungut ipun. Mangkin anu cekcek kerempet dadang. Ngimbuh malih siki Ratu Betara, sangit ipun sesek nika. Ampura mangda gelis ipun sida paripurna, duaning ipun akéh ngelah utang. Jani ke bangkiang lah tuh orangnya, orang kejepit. Nggih, madaging sakit bangkiang Ratu Betara, saraf kejepit. Akéh pisan sakit ipun ni sangit, yan dados tunas titiang gelis puputeng niku. Puputeng sakit ipun, kénten. Pang segar ipun, mangkin nak ngelah ipun tegal. Ipun mamula bunga pacah, Ratu. Terus sengkala daweg niki, sedeng bak bunga pacah mabunga wadéna kampil adep di Peken Dauh Paloji siu kélo. Yang kampilnya juara. Dumugi kapicayang pamargi sané becik, ngamargiang sudarma madasar antuk darma riastu arta kama moksa sida kapangulan sida ngamanggihin kasukutaning kauripan. Namun titiang jero mangku santi, santi, santi lulus datu mangku astawang katnyang titiang. Nglapan antuk puja lan mantra titiang. Andai ku tahu. Brengsek. Kok lagu pop? Mantra naik. Kena mantra masih. Apa mantra itu? Mantra lagu pop. Lihat kan jero mangku santi kan mantra. Punya dong mangku santi damai artinya. Ya, dah, konya mantra, ceng jero nyawa apa beliau? Eh? Wah, ceng. Yang aneh kan ada manggalaning désa adat, manggalaning pemangku di kedane jero mangku santi, pangastawang lagu apa aja bisa kéto. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita melakukan sujud bakti, sembah bakti ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa, didasari dengan keikhlasan, itulah srada bakti kita nama ikhlas, ikhlas. Iya. Tuh, ya, Wiar tekang guna japa mantra, yan kasalimur rajas tamat. Namo Buddha kira. Apa tuh? Oh, sengaja. Apa sound sih? Serem. Kencang ni biji bisa. Iya, tekang guna japa mantra. Tak kasalimur dening rajas tamas sing ada gunan mantra. Piayang ci mantra ikat kén rajas tamas sing ada gunan. Ikang manas iki jatine ralo maka sidanang karya pang asli ikhlas tanpa pamrih gitu nah ya. Apa aja bisa kita atur. Bahasa apa? Iya, kadang bahasa Indonesia, Cina, bahasa Bali, apa bahasa Inggris, nah, tapi. Bahasa Bali, gitu. Nah. Andai ku tahu Yén tiang nawang kapan tiba. Awas, ada sing misi kata dadong. Oh. Kapan tiba ajalku? Bin pidan kamatén tiangé. Pas. Sangit mati malonan. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Ratu, Paduka Betara Betari sami aksi sembah pangubaktin panjak damuh singgih Ratu. Mugi-mugi jagat duwé ngamangguhin karahajengan. Lamun sida asah asih paraspara sarpanaya, asing kinandur sarumupu, asing ginawe sida lakukan. Malih siki Ratu, pinunas titiang mangkin singgih pinih utama, Ratu. Sudarman titiang dados pragina apa tunas tiang? Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Titiang ngangganan dané jero mangku Santi, Mbak Tika, jero Bendésa, Made Budiarto. Titiang ngangganin panglingsir. Mantri. Kenyel titiang sampun ngupuh ipun. Nggih. Kan. Bangké cerewet. Ci apa dadong, apa dadong, apa ciné? Dah. Aget dadong sing cucu asli, ci. Ngik. Aget mangkin aja dadong mati diolas yén kéné ci dadi keturun dadong, ci dadong abén ja entung bangkén dadong di tukad nah. Jeng dong dong. Pang maan mani dadong nu mati nu mitis dadi ulet, bendang ja dadong mati, nyi mati, ci mati, kal ulet cang bangkén ci di sétra é. Nanti tanggung jawab. Oh, gitu. Ah. Nah, ya begitu, cang patuh masih. Patuh, nggih. Kalau nasi hijau masih di Betara. Pé cang mati, biasanya cang sing nyak nu mitis dadi jelema. Cang nasi hijau kalau nu mitis dadi siap. Saya ngujang dadi siap. Paman saya nyotot-nyotot ulen dadong deh. Di semua ini ada dadi ulen ya. Ulen. Kelicung, kelicung, kelicung. Lalu jauhnya dadi siap. Ya. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Bangko, nasi mon, ulen, dadong, rerot. Bangko, nasi. Jadi apa, Ci? Dadi siap. Nah, mati udah gak makan siap, dadong kal bén nu mitis nu mati. Dadi apa? Kal dadi lubah. Bén ganjil nyén ci nu mitis dadi siap, dadong nu mati dadi lubah. Marum sunyo kalau ci ngalih punyan kayu medem dadong bong ngintip ulin di dori mara nengok iko dadong caplok dadong papak dadong bangkok bolon ciné. Sing mati. Mati. Mati siap. Milu kan, Nyi? Oh, dadong kal dadi. Ah. Nah. Mati siapa? Bén nu mitis. Ada apa, Ci? Kalau di cicing. Apa? Dadi cicing. Pas, Ci, lemu cicing, Ci. Cicing, Ci. Dadi cicing. Nih. Cicing, Ibu. Kang aget sing milu. Apa sing milu? Milu ya? Ini cicing. Ini panak cicing. Dadong, dadong cicing. Dadong cicing berarti nyitain cicing. Cicing, cicing. Ada apa, Ci? Cicing. Kang Aman lubah ké. Ah. Mati lubah, dadi cicing terus gitu kan. Dadong kal dadi betara. Kok ini sing nyak kalah sama aku. Dadi Sang Hyang Suratmo. Gitu. Menurut kepercayaan agama Hindu, Sang Hyang Suratmo yang mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini, dadong Sang Hyang Suratmo. Eh, kita jebok cicing cai. Dadong rero dadi Sang Hyang Suratmo. Alpaka guru kita, wani kena ramo, jadi tanang rando, tak bunuh dirimu, tak cabut nyawamu, bangkau dah cicing ci jebok. Yén cicing mati. Yén mati, panak cicingé ilang ya macelep. Agat teng cicing sing mitis. Cicing mitis nang lihat mau teng cicing nih, apa lemah nih, buah nih. Oh, dadi Sang Hyang Suratmo. Ah. Nah, yén kéto cang milu dadi Betara né paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa kena dongkang. Nah, ci dadi Mahadewa. Dadong dadi apa deh? Dadong dadi Joda Akbar. Laju lah ulah ya. Ulah, ulah, ulah kan. Apa hubungannya Mahadewa aja Joda Akbar? Eh, ya, coba Kalau Dadong membela para ibu-ibu yang setia menonton Dadong sebagai pengepén Dadong, karena Dadong juga seorang ibu. Hah? Yang cuma pada film Jodha Akbar. Gitu. Jodha Akbar itu seorang permaisuri, seorang istri yang amat setia dan bijaksana. Hah? Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Jalaluddin menjadi raja di raja di Taj Mahal. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Betul, eh? Betul. Ini ibu-ibu sami di kiri ajang nih tuh. Mungkin siteng rabin bu gedén lengen rabin bu, eh. Mungkin kenceng bayun ya, eh. Mungkin kenceng keris Empu Gandring rabin bu, eh. Nah, keris Empu Gandring. Apa? Keris Empu Gondrong. Nah, lo nih kita ngelemasang, angkala sakti nak moni nak lo, angkala raga di Bali percaya Sang Hyang Trisakti. Dadong takon kén cai. Inggih. Ida Sang Hyang Siwa mestana di Karang Dalem saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Ida Sang Hyang Brahma mestana di Karang Dalem saktinya siapa? Dewi Saraswati. Loh. Ida Sang Hyang Wisnu mestana di Kahyangan Puseh saktinya. Banyu Pitaro. Nah. Oh, Saraswati ben mandinya kok Banyu Pitaro. Iya, dah. Banyu Pitaro. Ngerti ini sing Saraswati sing judulnya. Sakti, sakti. Ada, nawang ten cicing. Oh, cicing, kang ide. Kani Dewi Somoribak. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saksilah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu, wahai bapak-bapak. Iya, yang kenyang Mbak Tika tuh. Eh, di mana wanita itu dilecehkan? Wahai, dengarkan laki-laki, di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Di sana akan menemukan kehancuran. Kehancuran. Karena dalam wiracarita Mahabharata dan Ramayana ada sebuah cerita Dewi Sita ditelanjangi, dilecehkan oleh Rahwana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Negeri Alengkapura hancur lebur. Zaman Mahabharata, Dewi Drupadi ditelanjangi, Dewi Sita diculik, hancur, mati semua. Wah, uluk-uluk. Eh, itu sekarang dong, otonya uluk-uluk lah ini, baik. Masa Dewi Sita kena culik, hancur. Wadah. Coba, masa Dewi Sita culik. Culik. Eh, jani cekuk boy ini. Maksudnya diculik, diperkosa. Playback, playback, yuang, yuang kurang sang namo gitu satu aneh. Dewi Drupadi lalu ngene ke Dusasana. Oke. Apa yang terjadi? Apa? 100 Kurawa semuanya mati. Makanya hampir setiap wanita jangan dilecehkan, karena wanita itu adalah tempat kehidupan, maka wanita disebut dengan ibu, bagaikan tanah yang disebut ibu pertiwi. Apa tanam di ibu pertiwi, tanah kéto mentik. Oke. Nanam cing ila punyan biu ni mentik di tanah apa mentik? Biu. Sing mungkin durian impossible. Nanam ni nyela punyan pohon di tanah ibu pertiwi apa mentik? Pohon sing mungkin biu impossible. Ibu tuh bos nganten baru, eh. Hah? Sosis celak aja bapak peteng. Apa nih? 9 bulan anak yang lahir kéto hebat seorang ibu, hanya sebuah sosis bisa menjadi anak. Tapi sosisnya tanam mesin. Tanam, eh. Kejap kan dia mati. Oh, sosis ditanam itu mah berat. Ayo kali pas tuh pang pas tanam nah gitu. Ini saya bibit sosis, ha? Kalau mau kena, kalau mau kena. Tanam, tanam cuma. Sosisnya berat lah nih. Dén cai nyongcong tanah. Sedalam-dalam congcong cai tanah apa pesu? Yeah. Air adalah sumber kehidupan, itu ada pada ibu pertiwi, sebuah tempat kehidupan. Demikian juga kepada seorang ibu tempat kehidupan. Ini ukuran manik kereng benci nyongcong apa pesu? Iya aja masih. Tapi kan bedik-bedik. Bedik-bedik. Ada aja emang. Apa sing jorok? Sing yang ngipan dasar kamu ditu, ditu dasar. Gitu. Purusa perdana ru, bini dia kaso pertiwi, maka yang kuatap namanya janda tu. Tu ditu kehidupan. Oh gitu. Yé, sembahyang upakara tu simbol durga, jero mangku sing ngatep ring Sang Hyang Siwa menék. Angkal upakara tu simbol durga, angkal raga masila matidih kéné durga pang mabesik kén Siwa. Akasa pertiwi apa ngatep? Apa? Yé, agama Hindu, agama yé, agama tir. Oh, iya mungkin gedé ngatur ngajak nguput saka kidung takonin. Suud kan muspa da Betara nedun napak pertiwi bawa bos saka kidung. Turun tita saking luhur, pemangkuné menyeratan, mangu lencok muncrat mumbul. Trik, trik, trik. Tunas ping telu. Trik, trik. Sugihan ping telu. Pang luung iraga manyama braya di banjar, pang pada sami kena samarata. Trik, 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 trik. Triteng tirta. Mara menéh. Tis, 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 suksema. Melenan. Melenan. Malunan makecrit. Makecrit malu tuun. Maksud makecrit? Malu tis berdua. Rumah di mana? Tempelin. Rumah itu apa sih? Enggak. Makecrit malu, makecrit malu tis asal. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Kau minggu sing pan makecrit sakit nasi. Dasar kecrit tu dasar kehidupan, seger gak rahayu tu nak kecrit tu kita agama ini agama kita. Iya, kare ragone. Angkal hati-hati ragone, kengken benyago pang sing uyah, ken ya cara banjir ibi puan tu. Dak-dak ben ken ya kan, nyentuh mau peragaan Wisnu kesejahteraan di kayang pusat nasi co, mada-mada umah ci sing plaibeng blabar agung gitu naik. Ada ngawang-ngawang, ada ngawang ngutang sampah, ada ngawang memunyi. Apa tujuan doang? Apa? Pang iraga rahayu jani pas puja wali, dadong manigel dini, jani tasicang jak makejang. Keluarga pang rahayu, nah tu né di Bung Kajo tu ben telu sing bakat. Nasi cang, ya? Cang, ya, nasi cang, ibu, nasi cang malu. Sing onya aja nasi cang itu. Tahu itu nasi cang lagu pedidi, malu jak makejang, ya jak makejang, malu ibu pedidi, sedulah si ibu mati, kengken nasi cang. Nasi cang. Pedidi nasi cang, lagu malu nunas pangampura, malu jak makejang gitu. Tuh, nah. Artiné banjir ibi, dadong-dadong di Tabanan memurti tu mbah-mbah liu. Mbah-mbah dini mbah tu mbah tu mbah liu dadi liu. Kembah yé. Ah, jadi né anggon Cina bakti raga jak makejang. Benar. Raga idup di banjar cara sambel. Ini sambel tu? Iya. Sambal lado. Apa tu sambal lado tu? Ya dah, sambal lalah. Sambal lalah, sambal lado. Lalah jak makejang. Sambal lado, sing nawang yén ada sambal cuma gaéné yén cuma sambal, sambal lado. Sing ada sambal. Sing ada sambal. Awak ni dan cicing. Nah, né anggon Cina bakti. Apa dasarnya? Apa dong? Tresna sih, mari kita saling mencintai. Kengken cinta? Apa? Ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, ring Betara, ring krama jak makejang, ring keluarga, ring banjar adat. Itu? Kata kuncinya CINTA. Aduh, artinya tuh? C. C. Ciuman awalnya. Pengantin baru, ada suami istri, pasti cinta. Mau di mana lu? Aing di ciuman kita saling membaca karakter. Oh. I. I. Insan pelakunya laki dan perempuan. N. Nafsu dan rasanya harus ada naluri keinginan. T. Tempat jadi saksi ring Banjar Jembrana. A. Anak yang suputra idamannya. Oh, gitu. Maka dong menyumbangkan sebuah lagu cinta. Ada yang bahasa Bali? Wah, mesti bahasa Bali nih. Wah, mesti bahasa Bali nih. Yang cara Mas Adi kan kekawin, pupuh, tuh ada yang, jadi bahasa Indonesia, ada yang bahasa Bali. Wah, hidup di Bali, pang sugih budaya Bali, apa tuh kalau luar pang tadi budaya Bali kita bete? Tadi dia gitu. Di karoren ngelat la tarian Bali. Barago di Bali rago yang ngelat tarian. Nah, bahasa Bali. Masa nak Jawa deh. Nah, sebenarnya. Orang ngelat lah. Nak Jawa main, main. Bali. Tamu tu apa dia main? Apa dia main? Ah, budaya. Budaya. Ini udah ngelat tarian. Dia ngoren rago. Aku mau sugih ke budaya, kamu liu tukang main. Gunung Pasir beliau nak lihat lagi tu. Cocok. Karena budaya udah terkenal. Ngiring lestarian. Dia jago. Presiden anu tiga kan? Pedeman periang, pang sing awak utang lu saya tu. Ibu kan nama dan cicing, ah? Ada yang takut aja. Contohnya. Apa tu keluar dari budaya Bali? Apa budaya ni? Prado. Prado lagi? Uling Cina, uling Belanda ada. Di Jepang ada. Di Sebolong di Jerkane. Di Cina. Di uang upacara aja mangku, eh. Oh, saja. Simbol Buddha, simbol Hindu. Ye, macam-macam barongsai di Jerkane. Di Cina. Di barong. Roket. Oh, lampion lagi Jerkane. Di Cina. Anggo upacara Pitra Yadnya teka di Bali tadi. Damar kurung. Itu hebat Bali, Bu. Agak damar siap. Man. Yang siap isi siap kurung. Kok banyak siap kurung itu kan siap kurung ya. Lampion damar kurung nang siapi. Sing lagi yang siap. Sing damar kurung ada anak. Dan sing nang siap. Siap kurung. Siap kurung. Masakan masuk itu. Gitu. Capcay teko di Cina, teka di Bali. Masam. Betul. Cuma aja gak luar capcay. Wah, kan Bali pun biasa main capcay. Ada dengan capcay rasa tetap rasa Bali. Bahasa masih gitu. Bahasa? Liu bahasa-bahasa suba dadi bahasa Bali. Modelnya? Bahasa Inggris, Bu, mau biasa nanya, jani itu pasti nyawab WA tuh, oke, sip. Eh, kuting Ida Pranda, jero mangku bisa ngolah CA bahasa Inggris. Iya, dadong menak jero mangku, Ida Pranda gunera Ratu Pranda puniki upakara sampun standby kita dadong WA. Nggih, nggih, mangkin Ratu Pranda OTW. Waduh. On the way, artinya pengertian udah di bahasa Bali. Oh, iya, iya. Liu nih sing ragana sadari itu berarti bahasa Bali. Cangci itu, Bu, nak bahasa Cina tuh, Bu. Ada yang, Bu, bahasa Bali nyentuh. Cangci itu? Bahasa Cina tuh? Cangci, contohnya cangci, li suye. Cangci, li suye. Yang cangci ini ngerti, Cang? Man? Li suye. Ini cangci ngerti. Nah, itu negatif, nah, besi-besi, nah, apa ada maknanya? Berarti ini Cang itu bahasa Bali aslinya titiang. Tiang, titiang, cara Bulelengnya awake. Cara Tabanannya kae, lah, dukung kae. Ci, ci. Ragane. Cara Bulelengnya nani, kulon sigene, nani. Cara Buleleng Tabanan, alo, leak, ibo. Li, nani, li, apa, li, tu? Li muwit saking aksara lingga. Li lingga. Lingga yoni purusa perdana, li itu artinya kekuatan ada di angga sarira, sang purusa, sang laki-laki. Kok laki-laki lah simbol kekuatan, makan li itu artinya kekuatan. Li itu angga. Li ada di angga, angga li ya. Oh, beli. Ya, sing angga li. Cara nyien, Ken. Yang ada li di awak, angga. Kekuatan, kekuatan. Kekuatan. Sing apa yang negatif? Yang kenci mau balik film Hong Kong. Kayak gitu. Film silat tuh. Ada aja artis Hong Kong, Bruce Lee gitu. Artinya? Lee itu kata akhirnya artinya kuat. Bruce? Bruce artinya besar dalam bahasa Mandarin. Oh, di Lee mah Bruce, Bruce. Cacing, cacing, cacing. Eh, Lee artinya kuat, Bruce artinya besar. Kalau mau besar, Lee kuat ya. Kekuatan yang besar, oh. Sing kéto, Lee itu kekuatan yang besar. Ada orang pakai uang. Ada ben contohnya artis Hong Kong film kungfu tuh Jet Li. Ah, tahu aja. Apa? Bisa beng Jet aja, Li. Jet, jet, jet. Jet. Lawan jet pesawat ané cepet. Jet. Kekuatan yang cepat. Pak. Ada Win Chong Li. Chong, Chong Li nah. Ih, aing semangat, Chong, Chong. Dol pang liu, Chong, Chong, cepokan Chong Li, kita Chong, Chong, Chong. Tidak tahu. Ping liu mau nyongcong. Jadi, Chong, Chong, pang liu. Semakin kereng, ci nyongcong semakin kuat pondasi ya. Iya, coba ya nancep pang penyor. Oh. Cong, tidak sih cepok, ben cong, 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 cong. Oh, buang dalam, cong, cong, semakin dalam menyongcong, semakin kuat. Kuat. Penyor. Oke. Nah, kancong tuh artinya wadah. Cong wadah. Wadah. Ro Kahyangan Puseh, pada Banjar Jembrana puniki wadah kita bersama, makrama dini suka duka, kerapan antuk desa wadah, iragane pasti kuat bersatu, iraga jak makejang. Pira sahanane Priang, Pawong, lan Panembahan. Itu artinya pengawan. Asal kono nyidang nyongcong pasti kuat. Nah, coba makanya nyongcong yang sing ada kekuatan, sing nyidang nyongcong. Oke, nah. Oke, deh, kan. Lagunya The Baginda Cinta, CINTA. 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 The Baginas. Apa? Baginas. The Baginas. The Bagindas. Oh, The Bagindas. Wow. Emang Baginas kan berarakan polon milu dikit-dikit adong mungkin. Siap, ngeneng. Cinta. CINT. The Baginas. Ada nih pokoknya. Siap. Berapa kali Bang Kuda? Kayak magending tuh bojok. Kondang. Berapa kali ku harus katakan cinta? Bé kudu kadén tiang kal ngraosang tresna. Berapa lama Dadong menunggu upacara di Pura Kayangan Puseh Banjar Jembrana, Desa Jempiring. Berampingan kok Jempiring kok. Berampingan selamat Timun. Eh, madeg mengko kan. Ramadan, Kabupaten Tabanan, Republik Indonesia. Ini ngajak. Sing kudang lambang. Anu apa? Nah, apa jadi orang kata dong busa. Ewah, ganti, ganti. Ewah ngartiang. Ewah ngartiang tuh. Nah, murah anu, apa dia orang busan gitu. Ganti, ganti. Lagunya Iwan Fals. Oh. Ini lain nih. Ini cinta masih. Cinta. Cinta, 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 cinta. Jero Wayan jani ngorahang, nang tiang ya teka mai. Kita landung aja. Ya, Iwan Fals ya. Asal ini tak kata kita kata kata ben coba. Jero, jero lanang kayak apa deh? Jaduk, jaduk, jaduk. Ngaratuang arona si sajang selonge, toble jambel jaru jambel. Cowok dua mau kena nih. Ganti, ganti. Iwan Fals. Iwan Fals. Ketika cinta sudah dibuang, Yén tresna sampun kajarohin. Apa? Adi jaro. Nak buang jaro. Buang to entungan. Iya, to cicing buang dah jaro jajanya. Yén tresna sampun kaentungan. Jangan harap keadilan akan datang. Dengar pang pepatuhan lekad teka. Apa? Kok pepatuhan? Kan keadilan punya adil kan punya patuh ya. Keadilan pepatuhan. Kok ngarep pang dum-dumane patuh. Pas ruwet. Kesedihan bukan hanya tontonan. Kesibetan. Ah, kesibetan. Kok Karangaseman gitu, kesibetan. Seperti itu, nih. Seperti punika boyok bali-balian. Bagi mereka yang diperbudak jabatan. Ando ragane anu apa tadi? Asal kaca ngancang, boh. Ando ragane ane man tongosane lungan. Oh, ya. Oh, ya, oh, ya, oh, ya. Bongkar. Oh, nggih, oh, nggih, oh. Bukan. Ada. Ibi nang ngomong ke rumah, oh, oh, ke rumah. Sing aja bongkar tuh, uwug nak tafsir, nak tafsir. Artinya, renovasi ya. Uwugang, berarti yén uwug tuh pasti nak mecikang. Yén nak mecikang, uwug malu. Oh, gitu. Oh, nggih, oh, nggih. Becikang, lu tuh lawan deh tuh, bongkar uwugang. Tafsir, bro. Tafsir. Oke. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, becikang. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Usap-usapang tangkahe tur antosang. Tangkah, Dik. Mun sabar, Engkén? Dina ngurin sabar ya gini. Sabar, sabar. Sik, gitu. Supeksa, supeksa, tur jantosang, supeksa bahasa Bali langsung. Supek. Dadaban, dadaban. Ah, dadabang, dadabang, mengerti. Dabdab, dabdabang, tur Kiul sing teko. Kiul nih. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Dadabang, dadabang, tur jantosang. Itu jawaban yang kami terima. Punika panyawisane tampi titiang. Semesti kita turun ke jalan. Panjang iraga ke jalan raya. Ke margine jalan raya, tafsir. Ke margi agung. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Pungkatang celuluk ane majujuk nyingkang. Artinya itu tadi, hah? Kenapa? Robohkan. Pungkatang. Setan. Celuluk. Berdiri. Ane majujuk. Mengangkang. Nyingkang. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Pungkatang celuluk ane majujuk nyingkang. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya. Udah jelek sih kalau ini dulu. Si jujuk nyingkang, kan ngencah sana gitu. Tafsir, nah, eh? Dalam mula waktu ini ada orang ini. Nah, yang mulia bayar lunas. Tapi pasti penganggur di pojok dua meter ada dong malah cucu juga. Oh, aja. Kalau hati-hati nah, Bang, malu. Sing, sing. Kuburin cucune satu nanti kemoni nganggur, adeng-adeng malu nganten, Bang Idang. Taga eluh apang nawang gawen eluh, luir majahitan, angetep kayang ngringit, asih sing sungai canang sing dadi nganten gitu. Di sana, paling sing pang bisa ngulang tipak, tipak taluh. Ini tipak apa? Tipak Belayar, tipak Pengenep, tipak Cali, tipak Cali, tipak Cali. Tipak Cantok. Tipak aluh kan gawe iki, tipak sukah sing ten gawe iki. Tipak aluh kan. Nah, nganggur sangat cucu dodong aja nih. Ungkap. Dadongné dongkang, cucuné paling sing blégang. Ci kodokan gitu ya. Eh, eh, nyai, nyai, kemeluannya awang-awang adong dongkang, kok ten bungut nyi kena pengeseng no. Ngeseng bungutnya pang mau kuplak bungutnya. Eh, nyi, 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 Pak. Mas, selo kono. Selo bungut ya. Lah, ya. Masuk, selo, kikik kan bungut nyai nih. Masuk pesang tanusin dadi lengis bungut. Eh, bo dadi lengis, cang adem di Peken Bajro. Mas. Pis, cang bang malu bang nyilih nah. Ayo, sing leh. Ini makan nyipis kan aja, nah. Ini ngawang-ngawangnya nih, ini. Rai! Rai, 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 uyak tai. Rai, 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 cara memedi. Yen orang ki cara memedi. Iya, Pak. Nyeni pulau-pulau kan. Nyeni pulau-pulau kan. Apa pulau-pulau? Peta-peta kan. Berpeta. Aji nah, kan aji bawa telah becun kan aji paku kena. Nah, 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 paku, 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 kena tuh aja amplas kamunya. Nah, suud mamplas, cét kena tuh. Oh, ini. Nah, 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 cét kena tuh aja pelitor yang bungunya. Nah, betelah apa pelitor? Bepinis dong. Jangan. Anggon cang méja nas. Jangan kalau anggon cang méja nasnya. Méja makan apa méja belajar? Méja makan apa méja belajar? Ya méja makan. Ya méja makan. Mau makan méja. Makan. Wéh, ini bu, ini cara céngcéng ke bécé ini dong awak-awak kéto di Jembrana nah, di Désa Selampingan tuh kéto bedegedak pasang ada untung ké bungut ibu nyén nyén nyén. Wih, ini ada céngcéng ke bés tuh. Nyi, bos yang céngcéng ke bés apa ibu ngerti ramis kéné? Eh, bungut dadong cara kempur bésér, ya kan? Wih, kempur bésér. Dah kali sasuanin. Né bo mau pesan telengis, kalis bungut mau ini nawang nyi pesan telengis, kéné bo bungut nyi kalis. Eh, kan, dadong taluh semua. Oh, méh, dadong taluh semua orang. Taluh semua. Amat jelék bon tuh. Lé, taluh gagal. Gagal. Enggak lekat taluh gagal. Semua. Nyén, nyén, orang rago nyén, eh. Ué, dadong, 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 paling jegég, paling jegég, paling jegég, paling jegég, paling jegég, jegég, apa tidak, sebenarnya gak jegég, dah. Éméh apa yang ngono bungut lu? Apa ya lakan itu? Kalau dagang ngongeng, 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 ngongeng. Wah. Mana mani yang nyi ngalih ngaé ngantén saget sing tau? Heeh. Ngarti peti sentana ngaé panak kéto dong dong awak nah. Sing ngerti ya? Tau. 27 renan gelah, matemu masih pilihin duasa nento patut tatasang. Awak yang di pengurubuk ngaé panak kéné, Bu. Pengurubuk ada di sini. Ini kita dong. Aduh, dengan pengurubuk butuh kalau sudah makalio ngoko-ngoko bleganjur petasan si bareng munyi saja kalau kata sampai panak itu kéné belum kata. Mana lo, Gen? Di duasa né lo ngadi pedis nano raino nyepi. Nyepi dong. Sekali, Bu. Ada gitu dong. Nyepi yang mati pekaryan lelungan lelanguan amat ini. Bu, kena pang sepi kalem panah. Oh, yang nyak kalem. Kolok. Itu ciken yang melepuk dalam kali nyepi kolok. Ini ada uli Brembeng. Brembeng medagang sate kolok. Apa artiné? Dagang sate kolok, ya dagang sate penyu, Pak, Bu. Mriki numbas sate enak. Sate penyu. Iki itu penyu. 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 Bu, penyu. Sate maksudnya sate. Timpuk udah sih bapak lu semua. Nih ada yang ngeraos nih, lu bos pecat karuan sending ada dong. Dawek dok keto kencang ja apa kaluber idup pemani mati ngabosin apa ning surut ni kanang atere greha ilang nio tanang winawan yang pejah mungkin sugih mani pipis liu lah kurang bagus ceket sing gak mau mati angkalan idup peplapan alon-alon asal kelakon biar lambat asal selamat ning adeng-adeng raos ning. Ah, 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 ah. Kéto dong. Ah, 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 ning. Ah, nah, lamun kéto dadong sayang. Pasang kasida. Nah, dapat baju. Nah, jadi, nah, bila, nah, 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 nah. Cek, cek, cek. Sing nawang itu betara tentu nampak pertiwi dini mau sakit. Cicing dia mau apa ini? Eh, ada jepit, kita pulang sakit ya. Neng, tebus adeng, tebus pecat, biasa wae raga, Neng. Ah, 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 kéto, Neng. Ah, Neng. Ah, nah, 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 lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, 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 sayaga, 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 dong, yang lakar besi, lakar besi, lakar besi, lakar besi, lakar besi, jadi nah. Jos di lungcang. Ah, nah, nah, lamun kéto, dadong, dadong, suruh jago, ngajak jebok, dia cile, sange, dadong, ini, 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 banyak jauh, rano, serampingan, otang, usaha, lagi, ini, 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 pura, pura, sakit, balik, banyak, otang. Heh, heh. Heh, heh. Gegean ini. Oké, masih rai, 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 yak, kai, yak, kai, yak, kai, yak, kai, saya geni, saya geni, saya geni, saya geni, cang lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, lakar pesu, jani, lakar pesu, jani. Héi, oh. Nah, nah, kénkén ja kena nyi, yén jadi ya, yén nyi ka pesu jani, pesu. Karo cicing mejonin plastik. Kai, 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 kai. Padahal kok meju tainé sing ulung-ulung. Plastik amah. Nah, Ning, lautang, lautang, Ning, cekék ragan cening, Ning, pang nyak manut kapining sudarman ceningé dadi pragina, Ning.